Мин Үөһээ Бүлүү Исидор Барахов аатынан орто оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпына улахан кылаастар концертара буолбута. Онно биһиги кыра кылаастар оҕолоро көрөөччүнэн олорбуппут. Онно биир уол таххан Маяковтан билигин этин билэбин буолла Маяковскай хоһоонун советский паспорт диэн аахпыта. Уоттаах төлөннөөх олох илиитин үөһэ ууна-ууна туох даҕаны дьону бары тардар гына аахпыта. Ону сөҕөн, болҕойон өйдөөн хаалбыппын. Онтон буоллаҕына улаатан баран фестивальга иккис самодеятельностары республиканскай фестивальга Дьокуускайга баран Үөһээ Бүлүүлэр Күн тааһа диэн сюитаны оонньообуттара. Ол онно барса сылдьыбыппыт. Ол онно аан маҥнай бастакыннан Бүлүү Хотун Бүлүү диэн үөһэ сибэкки постамена чороонноох толору алмаас чороонноох Хотун Бүлүүнү өрө көтөҕөн туохха стадиоҥҥа хаампыттара. Ол Бүлүү хотуну көтөҕөөччүттэн биирдэстэрэ алта да аҕыс буоланнар көтөхпүттэрэ быһыылааҕа. Онно биирдэстэрэ Сиимэн Пүлүөтэп эбит. Аны кэлин биһиги Щепкин аатынан театральнай училищеҕа Москваҕа тиийэн үөрэнэ сырыттахпытына Сиимэн этэ «Валя миигин кулут оҥостубутуҥ, мин эйиигин көтөҕө сүгэ сылдьыбытым» диэн күлэр буолар этэ. Онтон Щепкин аатынан училищеҕа кини маҥнайгы курс бүтэн эрдэҕинэ иккис курс саҕаланыытыгар кэлбитэ, хойут кэлбитэ. Онно буоллаҕына учууталбыт туохтан Саха сириттэн үөрэнээччи кэлэр, Үөһээ Бүлүү поеһынан кэлэр, ону көрсүөххэ наада диэтэ. Ким билэр баарый, ким көрсөрүй диэн. Онно мин билэр киһи быһыытынан мин көрсөбүн диэн тылланным. Онтон хайдах оҕотоон барыахпыный Маша Николаевна туохтаһаммыт дьэ пааралаһаммыт баран көрсүбүппүт Сиимэни. Онно эмиэ кыра историялаах Дьэ, хайаан даҕаны сибэккилээх көрсүөх күһүн, күһүн эбит аһа. Ону туох сибэккилээх көрсүөхтээхпит диэммит дьэ онно чугас туохтары сыссыы буолла. Онтон поезпыт кэлэр кэмэ буолла. Тыыннаах сибэкки булбатыбыт биир сибэкки атыылааччы хаппыт. Сибэккини биэрбитин ону дьэ букет оҥостоммут сиимэммитин көрсө барбыппыт. Онон сиимэни ол хаппыт букеттаах көрсүбүппүт Москваҕа. Кини хойутаан да кэллэр түргэн баайдык оҕолору кытта биир тылы булан доҕордоһон үөрэҕин ситиһэн холобурга сылдьар үөрэнээччи буолан ыстаарастаннан талыллыбыта. Старостабыт буолбута. Ол онтон буоллаҕына кини Емельянов Степа, Петр Николаев уонна кини буолан хоско бииргэ олорооччуттара. Ол кэмнээҕигэ буоллаҕына Ол хаҕанна биһиги Петр Николаевтыын дьэ бэйэ-бэйэбитин булсаммыт ыал буолар буоллубут. Онно хос биэрбэттэр ол саҕана ыал буолбут кимиэхэ баҕарар. Инньэ гынан ол уолаттар хосторугар оттон ас астаабыта хайаабыта буолан хаһаайка быһыытынан онно киирэ тахха сылдьар буолбутум. Ону Сиимэннээх буоллаҕына били ыал дьону мэһэйдээмээрэлэр. Табаарыстарыгар баран хоноллор, таһаара туохха хоско таххан хоноллор. Оннук сылдьан-сылдьан иһин оннуларын булан биһиги иккиэйэҕин биир хоһу баһылаан оннук үөрэнэн бүтэрбиппит. Ол хаана Ивановаҕа Капа диэн балтылаах этэ. Ол балта үөрэнэ сылдьара. Ол Иваново куораттан биһиэхэ Москваҕа кэлэн хонор, түһэр, убайыгар кэлэн оттон ыалдьыттаан, күүлэйдээн, сынньанан барар этэ. Үчүгэйкээн баҕайы, кыраһыабай баҕайы кыыс оҕо. Ону Сиимэн ол балтыгар алдьархай болҕомтолоохтук көрөн-истэн, такайан, үөрэтэн, сүбэлээн дьэ көрөр хас убай киһи быһыытынан олох үчүгэй баайдык балта. Онтон кэлин үлэлии сылдьан Оҥхойго бииргэ олоро сылдьыбыттар эҥин быһыылааҕа. Уонна ол бииргэ олорорбутугар Сиимэн олороору ородугар ытааран оруолун үөрэтэр, хоһоон кинигэ ааҕар, хоһоон үөрэтэр. Ити Алампаны уонна Ойуунускайы ааҕарын өйбөр хатаммыт. Онно дьэ репетициялэнэр курдук ойууннаан да көрөр, туойан да көрөр, дьарыгырар буолар этэ. Онно буоллаҕына дьэ дипломнай үлэбитигэр тиэриллибит кырыһы туруорбуттара. Онно Сиимэн сордоҥой оҕонньор оруолун оонньообута. Ол сордоҥой дед Щукарь диэн буоллаҕа дии. Онно Сиимэн бу дед Щукара Мин олох ханыахпар ханнык даҕаны диэт сукаардартан ордук киинэҕэ көстүбүт испиктээкилтэн даҕаны ордук диэт сукаар дии саныыбын. Наһаа көрөөччү даҕаны сүрдээҕин бэйэтигэр ылынан олох сөбүлээн дед Шукар дуо диэн буолан ааттана сылдьыбыта. Сиимэ Онтон буоллаҕына Ньурба театрыгар кэлэн Ньурба театрын ааһан бары студиянан кэлэн бу учууталларбыт кэлэн манна дипломнай спектакльлэрбитин көрдөрөн театрбытын аһан дьэ гостуруоллар иҥиннэр саҕалананнар үлэлээн бардахпыт дии. Сиимэн Онно Спартак Иванович Слепцов режиссербут буолбута, кини диэки бүтэрэн кэлэн баран биһиэхэ кэлбитэ. Онно кини Цырен Сакширин бу бурятскай бурят омук комедиятын ким диэт абааһылаах сундук диэн комедиятын туруорбутугар Ламахай оруолун оонньообут бу эмиэ оҕонньор туох даҕаны үрдээх успехтаахтык гастролга олох көрөөччү быстала суох кэлэр этэ уонна буоллаҕына хас эмэ көлүөнэ Кыра оҕолор бу Ламахай кэлиэ илдьэ барыа диэн дьону дьоннор куттааннар оннук улааппыт оҕолор элбэх буолуохтар. Утуйа оҕус Ламахай кэлиэ илдьэ Ламахай кэлиэ илдьэ барыа диэн. Биһи бэйэбит оҕолорбутун тэҥнэтиэти. Оҕолор куттанар куттара. Буоллааны бу дипломнайга буола булугас өйдөөх кыыс таптала диэҥҥэ кимтэй Фабио диэн Петр Николаев Сеу диэн доҕордуулар оонньообуттара. Уонна туохха ырыаҕа вокал уруогар буоллаҕына дьэ барыбытын ыллаталлар сатыыр буолхатаабаппын. Сиимэн ырыаларын өйдүүбүн. Левая, правая, где сторона, улица, улица, ты, брат, пьяна диэн ырыалаах этэ. Онтон биир ырыата биир ырыатын өйдүүрүм буллаана Он был титулярный советник, она генеральская дочь. Он скромно в любви объяснился, она прогнала его прочь. Пошел титулярный советник и пьянствовал целую ночь, и в винном угаре носилась пред ним генеральская дочь, генеральская дочь диэн олох бремени бастык түһүөхтээх. Итигирдик үөрэнэн онтон гастролларга буоллааны уһун баҕайытык иккилии үстүү ый барар буоллахпыт дии. Уонна били испиктээкиллиибит биир күн, иккис күнүгэр буоллаҕына концертыыбыт. Сиимэн буоллаҕына онно пантомима көрдөрөр этэ. Кини пантомиманан дьарыктанарын сөбүлүүр этэ. Ити хаамыы ким этиирыыһыппыт Майкл Джексон луннай походкатын ол хаҕана ол ол кини түһэмэ көрүү делигине булла дии Симен ол луннай походканы хаамар этэ көрдөрөр этэ туоҕу тыалы утары уонна буоллаҕына били ыараханы киирэни көтөҕүү Шаринан эмиэ хайыыр уонна били туохха метроҕа киирии таккыы дьэ миниатюралары көрдөрөн сүрдээх пластичный баҕайы артист этэ пантомима онно инньэ гынан буоллаҕына били дэгиттэр талааннаах диэххэ наадалаах сиимэни айылҕаттан бэриллибит үрдээх дириҥ олоҕу дириҥник көрөр элбэҕи ааҕар дириҥ билиилээх философ философ артыыс дии саныыбын мин. Дьэ кыратык ахтан аастахха ото онтон атын өссө санаатахха элбэх, ону кэпсээччилэр элбэхтэр. Мин кэпсээним ото бу маннык талааннаах, маннык үтүө киһини кытта биир кэмҥэ эрэ буолуо дуо, оттон олоҕум биир кэрчик кэмигэр бииргэ үлэлээн, үөрэнэн, доҕордоһон сылдьыбыппыттан үөрэбин, киэн туттабын уонна кини сүдү талааныгар сүгүрүйэбин. Семен Петрович иккис устудьуйа буоллаҕына, мин үһүс устудьуйабын 1969 сыллаахха туттара киирэрбэр Семен Петрович консультант быһыытынан сылдьыбыта биһиэхэ бу абитуриеннарга. Иккиэлэр этэ биирэ СССР народнай артыыһа Дмитрий Федорович Ходулов, иккис буолла Симон Петрович Федотов. Эбит аныгы санаатахпына сырдык бежевай костюмнаах, хаттаар интеллигентнэй баҕайы ыраас хааннаах киһи. Мин ол кини группатыгар түбэспэтэҕим гынан баран, мин Ходуловка түбэспитим. Аны кини кинини элбэхтэ көрөр этим. Уонна бу үрдээх артыыс быһыылаах диэн ол Ньурба театрыгар үлэлии сылдьыбыт диэн ол ханааччы билбэт этим. Онтон дьэ киирэн үөрэҕи бүтэрэн 74 сыллаахха кэлэн баран бастакы оруолум Платон Алексеевич Ойуунускай обраһыгар Спартак Иванович киллэрбитэ сахалар ааттарыттан диэн быһа тардыыга бу гастролга барыахтаах хаҥа бастакы гастролбут Сунтаарга булуохтаата онно концертнай программаҕа быһа тардыы быһыытынан Ойуунускайдаах Максим Омоһоптоох Максим Омоһоп бу буоллаҕына ким оонньуур этэ Анатолий Криволонницын так онно буоллаҕына Спартак Иванович Мин буллаҕына Тимофей Сметанин мин иннибэр оонньообут этэ, кини үөрэххэ барбыт этэ, режиссер курсугар Москваҕа. Мин буллаҕына ол Ойуунскайга киирэр киирэрбэр Спартак Иванович эппитэ бу гастролга барыахпытын да бу эдэр артыыска Симон Петрович көмөлөс гримигэр диэн. Аны Симон Петрович ол гастролга барсыбатаҕа тоҕо диэтэххэ абааһылаах сундугу туруораары кинилэр хаалбыттара. Онно буоллаҕына Ойуунускайы гримнээн биэрбитэ. Портретын көрөн олорон гримнээн биэрэн баран аны дьэ олох ууга түспүт күлүгэ эбиккин диэбитэ. Оннук гастроллаан кэлбитим. Онон кэлэн баран ол абааһылаах сундугу туруор премьера буолла кэлбиппит кэннэ. Дьэ онно сүрдээх сөхпүтүм кини Бу артыыс пластикатыттан. Туох баар уҥуоҕа, иҥиэҕэ барыта тус-туспа хамсаан, бу походката аҥардас ламахай хааман хаадьаҥныыра. Бүтүннүү туох баар уҥуоҕа барыта босхо баран хаалбыт. Төбөтө иннигэр, ханы тугу эрэ кэннигэр хайтаа гына хаамара бу. Онон наһаа сөбүлүүллэр этэ дьоннор быара оһох күлэллэр да этэ, оҕолор куттаналлар да этэ. Характернай бээгирииннээх дии. Онон наһаа элбэхтик гастроллаабыта, наһаа элбэх норуот тапталын ылбыт испэктээхэй. Ону була Спартак кэлин Тима Петрович барбытын кэннин миигин оонньоо дьиэбитигэр бакаара аккаастаабытым. Били хаһан Симон Петрович кэнниттэн кини курдук оонньуохпунуй диэн олох туох буола атын Оля Андрей Петр Андреев оонньообута. Кылгастык биирдэ кетер оонньообуттар буоллар. Ити Симон курдук туохтан барбатахтар элбэхтик оонньоммотоҕо. Онтон дьэ туохха биһиги мин үлэлээбит аҕыйах сылбар кини элбэхтэ миэхэ Чэ, уопсайынан барыларыгар да көмөлөһөр быһыылаата барыларыгар сүбэ-ама буолан, ол курдук ойууннуурга Сырый Кырнаастыр дьаҥҥа таала төрдө диэн образ биэрбиттэр ойуун. Ол ойууну балаҕана аны хатаан хатаан кыырбат хаһан да кыырбатах эҥин киһи буоллаҕым. Дьэ, ол иһин онно Сиимэн дүҥүрү охсорго, кутурарга, гостиницаҕа бииргэ олорбут, онно олорон дьэ үөрэппитэ. Аны иһин эттэрэ дьон ытыстыһан игин истибитим. Ол образка ол Сима Петровичка көмөлөспүтүн кэнниттэн. Дьэ уонна буоллаҕына элбэх буолла кини көмөлөспүтэ диэн ити онтон Саха театрыгар артыысты барбыта кини онно Саха театрыгар кэлин айбыт образтара чахчы бу үһү образтар Ону иһи бары билэҕит, норуот барыта билэр, сөбүлүүр. Ол особенно Ойуунускайга күүскэ үлэлээбитэ. Саха Ойуунускай, дьиҥнээх Ойуунускай диэн олох илэ бэйэтинэн сылдьар диэн норуот оннук ылыммыта кинини. Так, уонна буоллаҕына оттон туох Чэ, уһуннук биһи театрбытыгар уһуннук оннук алтыһан 10 сыл. Уонча сыл үлэлээбитэ. Онон баран туох да наһаа элбэх интэриэһинэй оруоллары тайбыта уонна эдэр артыыстарга наһаа элбэхтик көмөлөһөр туохтур этэ. Уонна бэйэтэ ис-иһиттэн сүрдээх юмордаах. Барытын тугу барытын юмордаахтык ылынар. Аны тугу эмэ сөбүлээбэтэҕин эмиэ юмордаан, ону ханарытан этээччи. Ону кытта түгэхтээх баайытык барытын этэн киһи өйүгэр хатанар баайы гына оннук тиэрдэр идэлээх этэ. Чэ, уопсайынан бу улахан сүдү артыыс кэлэн үлэлээн бииргэ ол саҕана биһи кини сүдү диэбэппит бата олох табаарыспыт. Кэлин бу Аха театрга барбыт кэннэ бу курдук улахан артыыс үлэлии сылдьыбыт эбит диэн санаабыппыт. Ханыыр этибит билигин да оннук санаа баар. Чэ, оннук курдук, онон буоллаҕына мин дьылҕабар махтанабын, кини кытта аҕыйахтык да буоллар алтыһан ааспыппыт. Оттон мин бу Ньурба театрыгар 1970 сыллаахха үлэлии кэлбитим. Орто үөрэхтээх артыыска вспомогательный составка диэн. Онно кэлэн бараммын, оттон дьылҕа хаан ыйааҕынан бу 66 сыллааҕы студияларга үөрэнэн үлэлии сылдьар Сиимэн табаарыһа Анатолий Гаврильевич Кривогорницын диэҥҥэ ыал буолан бииргэ олорон оттон кэллэхпит дии. Аха, онно биир уопсайга олорбуппут. Биһиги буоллаҕына эргэ уопсай, билин эргэ уопсай диэн хайа хаатырар, уже сноскаҕа бараары кураанахсыйан турар. Ол онно олорор эрдэхпитинэ биһиги первый этээскэ биир хостооххо олорбуппут, ыал буолан, онтон биһир дүбүтүгэр Сиимэннээх кэргэннээн олороллор этэ уонна Сардаанка диэн биир кыыс оҕолоохтор этэ. Вот оттон ону Сиимэни буоллаҕына, оттон мин бастаан кэлэн баран биллэн турар бу хаҥа театр быыһын аһыспыт артыыстары сөҕө көрөн, эчи кыраһыабайдарын, эчи эрдэрдэрин, эчи бары талааннаахтарын, бары тус-туһунан характернай дьоннор, артыыстар, кинилэртэн киһи элбэххэ үөрэнэр, киһи Чэ, быһата эттэххэ, кинилэртэн киһи хараҕа арахпат артыыстар этэ. Олор истэригэр оттон Симон Федотов биир туһунан айылгылаах артыыс кинини оттон үчүгэйдик билбитим диэн Толялыын табаарыстаһар буолан биһиэхэ үксүн киирэ-тахха сылдьар этэ, үөһэ аллара олорор буоларбытынан. Уонна биир саамай Оттон эр дьоннор буолаларын быһыытынан айылҕаҕа эмиэ бииргэ алтыһан бултуурун, алтыырын наһаа сөбүлүүр этэ. Онон бииргэ эмиэ бултууллар этэ. Уонна буоллаҕына ити Ньурбачаан диэн сиргэ бастаан ородубуойданан онно наар тахсаллар этэ. Уонна оттон Сиимэн бу эмиэ дуобаттыырын наһаа сөбүлүүр этэ. Мин кэргэним Анатолий Гаврильевич. Чэ ити көлүөнэ артыыстар бары театр бары дуобатынан үлүһүйээччилэр. Хороҕор били этэргэ дылы туох буола турдаан репетиция буола турдаана быыстарыгар олох онно дуобаттара гримернай остуолларыгар бэлэм онно олох дьэ маннык гынан дуобаттыы дуобаттыы хорох бириэмэлэргэ киирэллэрин умнан кэбиһэр дьонно мөҕүллэр буолааччы хок диэн баран дьэ ыстаналлар ээ онон ити кэмҥэ дуобат хайда да сылдьыбыта бары дуобаттыыллар этэ оннук дуобаттааннар оттон бу орто көлүөнэлэри бу Бористаах эмиэ аҕам саастаах дьоннорун кытта дуобаттаан-дуобаттаан кэлбиттэр. Өссө кэлин Анатолий Гаврильевичтыын оттон билим кандидат мастера спорта буолбуккут аха буолбуттара. Онон ити Сиимэн хүрнээҕин мындырдык иин дуобаттыыр этэ. Онон дуобатчыт быһыытынан эмиэ ааҕабын. Уонна була кини гримнэнэри харахпар олох көстөр. Кыһаллан туран хайдары чочуонай бааты гримнэнэр. Уонна гримнэнэрэ киниэнэ туох баҕайы этэ. Мындыр уонна уобараһыгар барытыгар сөптөөх гына олох гримнэнэн таһаарар этэ. Уонна буоллаҕына ото оруолларын мин кинини холобур артыыс быһыытынан бу кэлин уопутуран ииннээн баран ото сааһыра быһыытыйа санаатахпына олох киэҥ амплуалаах комедия диэтэххэ комедияны оонньуур трагедия трагическай оруолларга эмиэ оонньуур бытовой оруолларга эмиэ оонньуур олох муҥура суох туох диапазоннаах артыыс диэн мин кинини ааҕабын. Онно хаамай өйдөөн хаалбын ити бу Ламахайы эттилэр, уонна күн күөрэйэ иннинэ Суорун Омоллооҥҥо Тони диэн буолбута да? Аха, бу баар, онно эмиэ просто киһи көрө сөҕөр артыыстар этэ. Ону таһынан хаастаах оруолларга эмиэ элбэхтик оонньообут, ол курдук ити туохха Суорун Омоллоон тугугар Айаалыга Күһэҥэй диэн оҕонньор Айыыса Айыысаан оҕонньор онно баттаҕа парига седой о оччолорго парига оҥороллоро да бэт этэ артыыстарга олох бытык грим олох маастардар да бэйэлэрэ өрөн инньэ гынан отой гримэ да оһуобайыта уонна били куһун өлөрөн кэбиһэллэр батта ураанай оо ол ураанайын өлөрдүлэр диэн ол кусуокка трагическай баа кусуокка ынырык. Тык сэттэ көлөһүнү киһи таккыар, аһыныар дылы муҥхатыйар, маннык туохтуур этэ. Ону мин олох эмиэ хайдары бу хаҥарар туга харахпар олох харахпын быһа имнэхпинэ көстөн кэлэр. Оннук чаҕылхайдык ото оонньоон астаҕа дии. Уонна була ити олох дьиэт шукаарга кырдьык олох бесподобный этэ. Уонна оттон ити кирдик элбэх оруоллары оонньоон кэлбитэ уонна хаамай-хаамай өйдөөн хаалбытым диэн биһи Толябынаан бастакы кыыс оҕобутун оҕоломмуппутун кэннэ аат булуута диэн баар. Оттон биллэн турар сууйар буоллахтара дии. Дьол сууйан сууйа-сууйалар аат иккиэн тобуланнар Айлаана диэн айыллан тахсыбыт кыыс Айлаана диэн буоллун диэбиттэрэ. Онон дьэ миэхэҕэ дьэнник диэн аат буллубут, наһаа үчүгэй аат диэн, инньэ диэн ааттыахха диэн ол Сиимэн Пүдүөтэп оттон көмөтүнэн кини аатынан оҕонньорбунаан оттон сөбүлэһэн дьэ хайдах гынан туохтаабыттарын токкуйдаан таһаарбыттарын бэйэлэрэ билэллэр, уһун түүнү быһа токкуйдаабыттара быһыылаах. Онон бол ити аат олох редкость этэ. Ол хаҕана ити хэттон үс сыллаах буоллаа дии. Ол онно буоллаҕына хахалыы аат диэн улахан кэмчи аат. Аны бу хахалыы аат буоллаҕына бу Ньурбаҕа вообще бу саха да иһин үрдүгэр хуоҕа булуо дии саныыбын. Ону кэлин били оҕобун инник диэн ааттаабыппын билэн баран, аа да дьиктитик, аа да кыдьык наһаа да үчүгэй ааттаах диэн биримээнэ бары наһаа сөбүлээннэр биһи кыыспытын кыыстаннахпытына оннук ааттыахпыт диэн бу Ньурбаҕа олор билэр чүөчэм оҕотун оннук же кыыстаммыта уонна оннук же ааттаммыта билигин Айлаана диэн ааттаах Саха сирин үрдүгэр балай да элбэх быһыылаах. Онон ити мин Симон Петрович олох кыыспын ааттаабыта диэн оттон мэлдьи кэпсэл оҥостобун. Уоннаттан туга этиэхпиний Симон Федотович, о, Симон Петрович театртан баран-баран ити Саха театрыгар кэлин үлэлээн дьэ бэйэтэ улаханнык аһыллан бары өттүнэн уонна кини эмиэ хоһоон поэзияҕа ынырык бу манна сылдьан театрга сылдьан хоһоон айарын улаханнык билбэт этибит, но Саха театрыгар үлэлии сылдьар кэмнэригэр хоһоон бөҕөнү хоруйан биримээн сборник таһааттарбыта. Ол кини ол бэйэтэ үлэтин таһынан хитигирдик олох бэйэтэ талаана арыллан наһаа үчүгэй киһи ис мин сүрдээҕин диэн сүгүрүйэн кини хоһооннорун өттө сөбүлээн ааҕабын, кинигэтэ баар. Уонна оттон билиэт эргэ улахан образтара, улахан аат-суол ылбыта Ойуунускай театрыгар буоллаҕа дии. Мин 1992 сыллааххыттан оскуоланы бүтэрэн баран культурное искусство колледжа ровно 96 сыллаахха буолбута, аатылбыта культпросвет кэнниттэн. Онно Саха театрын иһинэн студия арыллыбыта актерскай. Онно уон туттарсан киирбиппит. Ону экзамеҥҥа хайын туттарсарбытыгар Симон Петрович баар. Онно кини хаам куттанар киһибит. Элбэх хаҥата олорор. Онно Ефим Николаевич баар, Андрей Савич баар. Элбэх кымыйа Саха театрын артыыстары, артыыстары кэлин олорбуттар. Үстэ төхтөнөн туран туттарса киирбиппит. Элбэх баҕайы оҕо этэ. Ону уон уон хүүрбэ биир оҕону ылбыттара дуо, онтон бүтэ 18 14 буолан бүтэрбит. Оттон дьон ньуктаа оҕон туохпут хагаланна. Үс сылы быһа, түөрт сылы быһа. Дьэ, Симон Петровичтин аны биир гэһэдьэбит. Биир октябрь айанныбыт. Кини буолла водоканалга олорор. Мин буолла спортта водоканалга таххам, мин оны Ира Никифорова уонна ким Симон Петрович буола хасыр да саҥаарга аска автобус да бииргэ айанныыбыт. Дьэ тройка таххам олороммут куораты биир гына эргиэн тиийэн Кирова бастаан диэн ким ынымытсы үөрэммиппит онто кэлин үһүс төрдүс иккис үһүс курсан дьэ туохха киирбиппит строитель билиҥҥи Оһаана строитель кулууп диэн этэ. Били ол туох да суох этэ, онно биһиги онно бэйэбит эрэ онно үөрэммиппит. Ата Семен Петрович биһини буоллаҕына актерское мастерство араараллар, онно үөрэтэр уонна туохха сценаричка. О, биһини ото биһи оҕолор күрэҕэдьээн буолар. Дуох тылманы хайдар куоппут киһи диэн күрэҕэдьээн ханныгы хайаабыт киһи диэн. Аны чэ. Аах диибилим хоһоон ааҕабыт айылҕа туһунан. Оны ааҕаатыыбыт ааҕаатыыбыт онтон итини бу тылы маннык сыһыанар маннык ыҥырыахха наада оннугу боруоттуохха наада дии хараххар көр диир айылҕаны аар буолахха сөп хайдах мин бу куочайы көрүү мин гостуолтан кэлэн истэхпинэ куочайы көр хараххар көстөр да куочай ааҕан куочайы көр көр Ону көстүбэт. Оо, дьон акаастаах да дьоҥҥут чабар бар. Эбиэттэн киэһэ кэлээр. Оо, вот дополнительный туханна. Инне гынан Симон Петрович Сынович Канаша үөрөппүтэ. Мария Спиридоновна Канаева диэн эмиэ манна Хохуон театр гүллээбит. Оһаҕана кэпсииллэр да, Ньурба театрын туһунан биир. Вообще Мария Спиридоновнаттан даҕаны ким Сима Петровичтан да элбэҕи истэрдим гынан баһаҕаны ким да тоҕолор буоллахпыт дии. Уон аастаах, 19-таах. Олох хурунан да ылыахха баарын эбэтэр устан да ылыахха баарын то Ньурбатяна устуулар туһунан кэпсээччи. Хадда курду айаннаан олох хас 2-3 ый быһа айаннаан айаннаан кэлэн бураахтан Ньурба уоттара маннык көстөн киирэн барбыт кону көнө иһирдии ыраахтан көс оо үчүгэйиэн үчүгэйиэн дьоло ахтылҕаннаах куочайым диэн кэпсиир этэ. Ата биһиги кэлин иккис үһүс үһүс төрдүс курска олох учуутал курдук буолбакка кини уже товарищ курдук буолан хаалбыта. Ол хаҕан уже спектакльлэргэ киирэн партнер оонньоһон барбыппыт. Иэһир иэһиргэр киирэн массовкаҕа били оҕолор буолан оонньуур атаараллар эйиттэр көрсөллөр онно кыдьаҕастарга уже онно биир киирэн оонньуур диэбит онно атаар киллэр буоллаҕына хаамай дьэ туох оруолларга буоллаҕай Хаарыл компанияны аатыры баайдар кэмнэрэ Америка бараллар кэлэллэр ханнары бараллар Америкаҕа тиийэн хөхпүт этэ специально уулуссаҕа таххан кутурдум диир Биир массыына бэйэбитин майгыннаспат. Баттатынатын дии. Ону оҕолор билэр. Улахан дойдуну чахчы көрөн, чахчы олох бэйэтэ наһаа үчүгэйдик кэпсиир уонна. Олох киһиэхэ тиийэр гына кэпсиир. Олох бу кэпсээн хаалбыты киһиэхэ хаалан хаалар. Туохха дойдутугар төмүн күтүөтүм баар этэ билигин Оҥхойго. Ол буоллаҕына ыарахан байбал диэн. Ол килэбит үһартахпына кэпсээбитэ. Иман Петрович кэлэн маннаахтан кэлэн хоһоон аахта диэн. Туох баар оҥхой олохтоохтон А букваттан Я буквалы барыларын ааттаталаан, хос ааттарын ааттаталаан, оҕолуун уруулуун бар бүтүннүү барыларын аатта билэрэ да эбит диир иттэйэн баран барыбытын билэр эбит оҕолорбутун иһиннэрбитин бары бүтүннүү аахта диир бүтэһэр өһөргөннүбүт дии биини бу ыыстаталаан барда дии ол олох өйдөөбөт санаабытыгар хайаатыбыт диир оннук санаабыппыт диир кэлин бу ол өлбүтүн кэннэ Этэр этэ, бу Симон Петрович биһигини барыбытын кинигэҕэ үйэтитэн хаалларбыт. Көдьүүннүкпүт да. Оны ким биһигини үйэтитиэй диир буолуо. Нэһилиэк олохтоохторун бааларын. Эмиэ интириэһинэй баҕайы. Вот да, ол творческая личность ол айан таһаардаҕа дии угун хаалан хаалбыт. Ол кирси кинигэ бэчээттэнэ хаалан. Инньэ гынан олох махтаналлар этэ. Оҥхой олохтоохторо олох Симон Петрович биһини үөһэ сухата барыбытын оҕолорбутун иһиэминэн бары үйэтиттэ диэн. А так Симон Петрович киһи быһыытынан бэйэтэ олох хаһан да мөҕөр гынан баран били ис-иһиттэн мөхпөт. Мөҕөн баран ээ чэ бардыбыт автобуспутугар таҕыстыбыт айаннаатыбыт диир. Аны бастыылга хартыбыт бүтэһик төрдүс курс инньэ күһүн Уус Алданынан гостуолга ыыппыттара. Биири күн гостуоллаабыппыт. Онно буоллаҕына Уус Алдан Бороҕоно тиийбитим чугас Майаҕа. Майаҕас Майаҕас диэн Майаҕас диэн Майаҕас диэн баар онно чааһынай дьиэни булбуттар онно түһэрдилэр. Отту ону отуннубут, дьэ бары түстүбүт онно. Онно сытабыт, онно кэлиэбит. Ону буоллаҕына хаҥа тиийэн биһи отто сылдьабыт, бодобуос кэлэн уу кута сылдьар. Иван Петрович тиэргэҥҥэ таххан дьэ хайа боҕо сылдьар, дьэ ону гыныҥ, маны гыныҥ, туохтаан диэн туохтаан. Өннө хотон турар, хотон иһиттэн арай чүөчэһэн гар. Хай Иван хаҥа тэһиллэр дии диир. Ону Иван Петрович Бай диир. Оны биир күллүбүт. Хайа Сиимэн хаҥата иһиллэр кулгааҕым туохтур диир. Онтон кими ким миигин билэр диэн көстүбэт ини. Хиимэҥҥин дуо дии, сиимэмми хиимэм хайа диэн олох урукку били түһэр ыаллар эбит ханнара оттон көһөн кэлбиттэр дуу. Көрсүһэннэр олох Сима Петровна ыраннар олох чэйдатаннар бүтэһэр Сима Петрович онно хонор ыалларга ол ыаллар туохтаабаттар. Оннук аҥаардас бит хаҥатыттан истэ көрбөккө эрэ Химен хаҥата иһилиннэ диэн Химен Петрович ыҥырда диэн ыҥыран ылаллар. Онно били биллэр көрбөккө да олорон били хаҥатытта. Ата булан туоха Ночь лунное затмение. Миэхэ тугу биэрбиттэрэ. Аксакал иккис аксакал кырдьаҕас оо дьаһан аравын Ефим Иванович кыыгыра иимэнньик көрөмүн репетиция Иимэн күлэр гына эйиини түптэн иимэн курдук ровно хаама аты чуталар буолан ким түптэн дьоммут чут аны Ефим Иванович чэ буолла тарыттын дип сонно тааппы дипломнай бүтүн шөбада оонньоотуттар буппут Ровно ким ким эмиэ Симон Петрович курдук хаҥаран тахан ити киммит киирдэ диэки манна били сиэн чолбодук. Анне гынан бу түө баадык түөрт сыл тугга маайда элэстэн ааспыта бүтэрэммит тарҕаспыппыт. Бастаан Ньургуйга барбытым уоннаттан Ньурбаҕа кэлэн бу манна үлэлиир манна кэлэ сылдьыбыта. Ким ким сиэн чолбодук. Ол кэлэ сылдьан били фестивальга кэлэ сылдьан оны көрсөппүппүтэ. Ону ол аны этэрэ. Манна Ньурба театр үлэлээн ааспыт дьоннор бары Ньурбалар наһаахтааллар дии. Ньурбаларын тэдэр хаастарыйын аастаах дии. Оны Семен Петрович эмиэ үчүгэй бадык ахтар туох кэпсиир диэн туохтаабыта. А так хаһан даҕаны кыыһыра тымта сылдьыбатаҕа Семен Петрович. Ефим Николаевич кыыһырар этэ остуолу хоххотору Семен Петрович хадда киһи куттанар гынан баран хадда эрэ били аҕа аҕа быһыытынан били туохтаабакка аны дьоммутугар холоннор эбит туохха дьоммутугар эритэлиир эбит ону кэпсэтэллэр эбит билбэппит ону мин каникулга эрэхтэхпин Симон Петрович звонна сылдьыбыта кэпсэппитэ туох диэбитэ диэн аа шөдүөн дьэр диэн бэйэтэ оннук исиһиттэн звоннатылыр диэн Холо тыһытта дьэр ола була дьон кэпсиир дьоно Коля, Коля, куочайгын көр диир. Куочайы хааххар көр, ол көстүбэт диир. Биэрибит түмүгэр оттон Симон Петрович бу артыыстар ааттарыттан айан хаалларбыт хоһоонтон быһа тардан иһитиннэрэбит да. Чэ. Биһиги умсугуйуубут, үөрүүбүт, хомолтобут, өрөгөйдөөх алаата, үүнүүбүт сайдыыбыт үрдүк чыпчаала, тууйуллубут дууһабыт тумулуга, өлүскэннээх өрө күүрүүбүт түөлбэтэ. Биһиги сахабыт дьонун толуу модун түөһүгэр, толугуруу мөхсөр сүрэҕэр, хор-хотобут, иэйбит кистэлэҥин кулгааҕар сэмээр сипсийэммит. Үрдүк таҥарабыт, үҥэр сүктэр храммыт, эн буолаҕын биһиэхэ күндү театрбыт!